Бу амма улуһун мээндигин эхилеген Ампардах диэн бир исторической солтала халааһыгар анаан минээн кэлэн турабын, болааска былыр биллэр Байбыла Любскайдар олорун аспыт өтөхтөрө, кинилэр сайылыр сайылыктыры эбит. 19 үйэбитүүтэ манна Байбыла Любскай 6 1 метрлээх тиит мастыр агалан олордубута аллея болон үүнэн чечерян тура билигин. Бу мастар отчотоогу сахалар керени керексир, прогрессивный өйдөөх саналаах болаларын көрдөрүллөр. Историяттан быһатардан кепсетикка амма соморсунун сиз байдара, сетті хүссүһүлээх Бөтөр Била Любскай, тыһынча ағы 19 сыллаах төрүөх эбит, сүз биэһинтен тахсысыл аннара өттүгер. Олордубут мастара күн бүгүн үүнен чешерен тураллара кихини сөхтөрөр, сырдыкка керега сирдиллер. Бөтөр агата Михаил Петрович Белолюбскай тыһынча 797 сыллаахка төрөбүт эбит, кини кинес дуунастаах үөрэхтээх киһинэн биллер эбит. Сахалар степной думаларын тыһынча ага сүсүрбэһэтте 30 сылларга бир активный члены эбит. Бу алаа сортотугар турар кыракый ары тыга кини уола Бөтөр доҕотторун кытта сыннянарын наһа сөбүлүүр эбит. Ол иһин манна эти мастыры олорттоҕум, кинеха талааннаах олон хоһоттартан сагалаан саха интеллигенциятын араас бэрестебитиллере биллер дьон келен ыалдьыттаан хонон өрөөн ыллаан туйан ааһаллары бүтүһүм. Оннук бир киһинэн саха литературатын төрүттээчилэртэн бирдестере Алексей Алексеевич Кулаковский өксөкүүлээх өлөксөй. Балдейны 2 тыһынча сүрбэ сыллаакка мээндигин эхилеген баһылыга Илья Владимирович Семенов онна сырал общественный терилте көрөргө стерги көголээннер сыл конук өксүнүттен эргерен суллубут күрүөтүн каатын саңырдан тыатын ырастан ыскымайкалар туруртан Джон Серге сөбүлээн сылдьар кери белеместе болбут. Мин манна түмәрі ойын сүбетінен әтің оқтырбыт махаттан оңғоллубыт ыскымайкаларын күйсуы қылым бағысынабын әттім. Онон ампардах алас аллеета мээндиги аммалуухун сака сирин саканырутун бир кен туттар ытык кере карыстынар сире болан Джон Серге болкомтудун тарда керексете сөктөрө турдун ген багарабын.